la poesia che ho scritto oggi è una poesia d'amore si intitola appunto amore è notte fonda e non ci sei io ti penso e ti vorrei sei lontano e non riesco a stringerti la mano voglio te e solo te e mi chiedo perché vago e cerco per capire il perché di tutto questo alla mia angoscia non c'è fine ma il mio amore per te è sublime